الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хадуб. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъеде тӀадеги бачӀунги букӀараб, тӀаса уже ун бахъараб гьаб РабигӀул-аввал моцӀ. Баркат-рахӀматги нилъее тун унеб батайги, Аллагьас гьелде жаниб гьабурасул гьабураб гӀамал-гӀибадатги къабул гьабеги, авараг кӀодо гьавун, гьев авараг вокьун, гьесие гӀолон, гьев жидер мажлисалде вачӀиналда ракӀчӀун, жидеца мавлид гьабурал гӀадамазул мавлидалги къабул гьареги, битӀараб салават аза-азарде бахинабеги, авараг разиял гӀадамаллъун Аллагьас нилъ гьареги. Дов Инхоса ГӀали-хӀажияс жиндирго дов аварагасде гьабураб дов мавлидалда, дов Шамил имамасде хитӀабги гьабун абулел рагӀабазда гъорлъ буго: гьесул къимат лъалареб къавм бецлъун, гӀинкълъун гӀодор ккедал, гӀадамал хӀайранаб нургин мунго алжаналде инейил абун. Гьев аварагги нилъ гӀадинав гӀадатив гӀаданлъун вихьун, гьев аварагасдасан, авараг хвана, гьесдасан тӀокӀаб пайдаги букӀунаро абурал гӀадамазе къиямасеб къоялъ гьесдасан пайда букӀине гьечӀо. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا». Дуниялалъул рокъов хӀакъикъияб рекӀел канлъуде жинда канлъи бихьулев вукӀинчӀев чи, жиндида аварагасул кӀодолъиги, авараг хвеялдалъун жиндие лъугӀун ккарав чи, гьев чи къиямасеб къоялъги бецав гӀинкъавлъун вукӀин вуго, гьев чи нуха мекъиги ккезе вугилан. Гьединго гъовги Инхоса ГӀали-хӀажияс абулеб буго: нилъедаца киналниги тарихчагӀаца аварагасул хӀакъалъулъ, гьесул гӀумруялъул хӀакъалъулъ тӀахьазда хъвараб жо сабгӀату абхӀуралдаса хӀанчӀид босараб лъел къатӀрайил абун. ГьедигӀанги аварагасул хӀакъикъат нилъеда лъанги бахъунаро, къо бахъанагӀан цӀияб лъалеб тӀаде лъалеб-лъалебги букӀуна. Нилъее цо дагьабги интерес гьабун, диналъул вацал, мисалалъе, мавлидаздасан нилъеда лъараб жоялда къокълъун чӀечӀого, кӀванагӀан цӀикӀкӀун аварагасул гӀумру лъазабизе, гьелда тӀад хӀалтӀизе хӀаракат бахъизе ккола нилъеца. Нилъеда лъала гьанин росдал мавлидалдаги лъазеги гьабун букӀана аварагасул гӀумруил абураб. ТӀехьал тӀасан нилъеда гьоркьоб букӀин буго, гӀадамазда гьоркьоб къецал. Гьеб къецалда гӀахьаллъиги гьабизе ккела, щивав чияс батӀаго бергьинчӀонаниги, гӀицӀав Аллагьасе гӀололъун аварагасул гӀумруги лъазе ккечӀищ гьев чиясда. Гьеб бакӀалда жинцаго гьабулеб батананиги, рокъор ругел тӀамулел ратаниги, лъимал тӀамулел ратананиги, гьеб аварагасул гӀумру лъазабиялда тӀад. Эб лъайчӀого гӀоларевлъун Аллагьас нилъеде, нилъер диналъул бутӀалъун авараг лъайги, авараг вокьиги гьабун бугеб мехалъ, диналъул чагӀилъун нилъеца нилъгоги рикӀкӀунел ругел заманаялда нилъеца авараг лъазе вичӀого рес гьечӀо нилъее. Гьедин буго, хириял диналъул вацал. Цингиги гьанже ахиралде щвана а моцӀха, лъугӀана гьанже кӀиго-лъаб къо батила я батиларо. Цо дагьа-макъабги, жакъаги цо бицен гьабилаха, кигӀан кин бугонаниги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъерго дагьабниги баракатги щвезе букӀине, пайдаги цӀикӀкӀине букӀинеха авараг лъаялдасан. Гьев кинабниги, тӀахьазда хъвалеб бугоха, кинабниги Аллагьас бижанщинаб жоялдаса мутӀлакъго. МутӀлакъго абулеб кколаха, цо рахъалдасан гӀаги, цо щив вугонаниги, цо щиб бугонаниги, аварагасдаса лъикӀаб хирияб жо гьечӀо. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъер аварагасдасан цо букӀунаха, цо рахъалдасан цоял, цоял цояздаса лъикӀал рукӀуна, Амма кинабго рахъалдасан нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас хира гьавурав вуго. Гьелда тӀад кинаб бугонаниги тӀакӀалъазе бакӀги гьечӀо. Гьедин аварагас абунги буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Ана саййиду вулди Адама», дун Адамил лъималазул киназулго сайид вуго. Амма дие элдалъун чӀухӀи гьечӀо хвелан, абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Эсул умматги, умматазул бищун лебалаб, бищун бацӀцӀадаб уммат буго. Цинги къиямасеб къоялъ гьеб МухӀаммад аварагасул уммат, иншааллагь, нилъги цадахъ цогидал умматазе гъозул аварагзабаца гъозул дин щвезабиялда гьелъиеги нугӀзаллъунги рукӀине руго, иншааллагьу рахӀман. Гьедин абулеб буго Аллагьас жинцаго Къуръаналда: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ва казалика жагӀалнагьум умматан васатӀан». Цингиги гьоркьохъеб, киназего нугӀлъиялъеги хӀалтӀизаб букӀине бугеб гьеб уммат букӀине бугойил абун. Къиямасеб къоялъ аварагасда нахърилълъарал, аварагасул къапилалъул бищун цӀикӀкӀаралги рукӀине руго, аварагас абунгилъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къиямасеб къоялъ нахърилълъаразул, нахърилълъарал чагӀазул къадаралъ бищун цӀикӀкӀарал жиндир уммат букӀине жиндир хьул бугилан. Гьединго аварагасул зат бищун камилаб зат буго. Цингиги эсул тӀабигӀат бищун камилаб тӀабигӀат буго. ТӀадегӀан Аллагьас илъул хӀакъалъулъги Къуръаналда абулевлъун: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ва иннака лагӀала хулукъин гӀазим». Бищунго камилаб, бищунго бацӀцӀадаб тӀабигӀаталда, цингиги сипаталда дица мун вижун вуго, МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цогиги жинца аварагас абунго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Дун витӀунго БетӀергьан Аллагьас кинабниги сахаб, лъикӀаб, берцинаб, тӀаса бищараб тӀабигӀатги чорхолъун, цингиги кинабниги берцинаб тӀабигӀат халкъалда бихьизабизе, гьале гьадин букӀуна, гьалдаса тӀокӀа тӀадехуна букӀунаро», – абун. ГӀайшатица, разияллагьу тагӀала гӀангьа, ГӀайшат аварагасул руччабазул лъабабилей ячарай йикӀана, бищун фикъгьи цӀикӀкӀарай, бищун гӀелму цӀикӀкӀарай, бищун хӀадис жиндасан бицуней. Нилъеда лъалеб жо буго, ГӀаишатидасан бицараб хӀадисил абун, нилъеда гӀемераб хӀадис рагӀула. Гьеб бищун цӀодорай йикӀара ГӀайшат, Абу Бакр асхӀабасул яс, разияллагьу гӀангьа. ГӀайшатица, разияллагьу гӀангьа, абулеб буго, аварагасул тӀабигӀат гьеб Къуръан букӀанила хъалан. Кинабниги Къуръаналда жаниб бицарабщинаб берцинаб тӀабигӀат нилъер аварагасда жаниб букӀанил абун. Гьединго элъие далиллъун, хӀужжалъун нилъее гӀелил абулеб буго, жинцаго аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «ТӀадегӀанав Аллагьас дун наслабаздаса наслабазде, умумузул мугъаздаса мугъазде цунцахъе кьун, цеве-цеве гьале гьав гьавизегӀан, бацӀцӀадал наслабахъан, рацӀцӀадал наслабахъе кьун гурони вачӀинчӀилан». ТӀахьазда хъвалеб буго, хъанчи лагълъи аварагасул умумузул, авараг, гьал Адам аварагасдаса бахъараб ГӀабдуллагьиде щвезегӀан лъицаниги гьабичӀила. Гьадал суждаха. Хъанчалъе сужда лъицаниги цониги гьадазул умумуца гьабичӀила абун. Гьединго киналниги цере рукӀаралги, цере рахъаралги, хадур рахъаралги, киназулго сайид нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Жигиги жинцаго абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас тӀоцебе бижараб махлукъалъулги, ахиралда бижулеб махлукъалъулги, гьоркьоб бижаралъулги киналъулго Аллагьасе жив бищунго вокьулил абун. Цинги тӀадеги жубалеб буго жинцаго: «Ва ла фахра». Амма жиндица гьеб балдалъун чӀухӀи гьабулеб гьечӀила, Аллагьас гьедин бижун бугилаха. Жинца гьелда тӀад жиндир цингиги чӀухӀи гьабизе гьечӀил абун. Гьединан аварагасул хӀакъалъулъха гӀемерал доб аварагасул заманалда жанибги авараг веццун махщел бугебщинав чияс аварагасде шигӀру гьабуна. ШагӀирзаби нилъеда лъала, гьел ккола рагӀул устарзаби. пасихӀал гӀадамал. Гьездасан, кутакал пасихӀал гӀадамаздасан вукӀана нилъер умумуца, нилъеда лъала бицунеб, дов мутагӀилзабила аминтазайил абун, дов назмуги ахӀулаго росулъ хьвадулел рукӀунаанил абун, гьеб Къасидатул Бурдатил абун кутакалда къадру кӀудияб, жиб ракӀ-ракӀалъ цӀаланани, цингиги бокьараб хӀажат Аллагьас тӀубалил абураб, гьеб кутакаб назму буго гьеб аварагасул хӀакъалъулъ хъвараб Къасидатул Бурда аминтаза. Гьелде жанибги гъов имамул Бусирияс абулеб буго: «فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفم». Аварагасе гьабун гӀурхъи лъиданиги бажаруларила, инсанасул гӀадатияб кӀалалъ къватӀи кьезе букӀинеха. Кинха бажариле, нилъеда лъалеб жо буго, гӀадатияв, нилъго гӀадин, аварагас абулеб букӀаралъуха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дунги нужго гӀадинав гьанал гӀадан вугил абун. ТӀокӀаб тӀаде жо абулеб букӀинчӀо аварагас, цониги нухалъ дун Аллагьасул расул вугил абун чӀухӀи гьабураб бакӀ нилъеда тарихалда жаниб, цониги тарихчияс абун рагӀичӀелъулха нилъеда. Бищун гӀодигӀанасдаги аскӀов гӀодовги вукӀун вукӀана, бищун мискинасулгун хӀалги рекъезабулеб букӀана, мискинзабазда цадахъ кваналевги вукӀана, цингиги данде ккарав чияс квер босараб мехалъ, жинцаго гъов чияс квер биччан тезегӀан жеги аварагас гӀадамасухъа квер бахъичӀила. Цингиги кигӀан гӀедегӀарав вугонаниги, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца хӀисаб гьабеха, жакъа бокьарав кӀудияв хӀаким, хан, гьев чи цо гӀадатияв чиги данде вачӀун, гьесул масъалаби решать гьаризе, гьесухъ гӀенеккун, сагӀаталъ гъосда цевеги вахъун чӀун, гъос жиндирго рокъоб бугеб гӀанкӀу-хӀелекоялъулги, бечей-гӀакалъулги бицунеб мехалъ, гьеб масъалаялъул, гьесул бицунеб харбихъги гӀенеккун, эхетизе регӀарав чи щив вукӀунев? Дуниял гӀаламалъул тадбир жинда кодоб кьурав, жиндир 43 сон гурунани гӀумруялъулги гьечӀев, 40 соналъ хадув 23 сонал жани халкъалъухъе гъобщинаб жакъа нилъеда гӀурхъи гьабунги бажаруларого бугеб, нилъеда бичӀчӀунги лъугӀизего лъугӀуларого бугеб гьаб дин гӀадамад бичӀчӀизабизе, цингиги хӀадис халкъалъухъе щвезабизе, Аллагьасул рисалат халкъалъухъе щвезабизе, цингиги векерахъдилев вугев, квал-квал гуреб жо дандчӀваларогоги бугев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, регӀунищ вукӀарав? Нилъеца гъодинан босизе ккола гъоб дандеха, цингиги гьеб бакӀалдаги бищун гӀодигӀанасдаги хӀалги рекъезабулев вукӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цингиги бищун Аллагьасе хирияв инсан. Гъолъ нилъеца, диналъул вацал, нилъго лъезе ккола гъолгъол цӀадирабазда тӀад. Дун кигӀанасеб аварагасдаса лъикӀав вугев, дица пуланав чиясул мурад нахъе чӀвазе батаниги, гьумер бухӀизе батананиги, цинги тӀаде кӀанцӀун къварид гьави батананиги, кинисан батананиги, аварагас гьабичӀеб жо гьабизе кканани дун щив вугевил абураб бакӀал нилъго лъунани, нилъер нафс цо дагь нахъе анкъала. Гьединха, цингиги дов имаму ШагӀранияв нилъеда лъалев чи вуго, уммат тӀад рекъарав кӀудияв имам ккола гьав ал-имаму ШагӀранияв, шаригӀаталъулги тӀарикъаталъулги, цингиги цогидалги гӀелмабазулъ цеве тӀурав кӀудияв инсан вуго гьав. Гьас абулеб буго, гьасдасан бицунеб буго, нилъеда лъалал шазилияв тӀарикъаталъул имам вуго Абул-ХӀасан Шазилияв. Абул-ХӀасан Шазилияс бицанила, гъосин тӀехьалда рехсолеб буго имам ШагӀранияс. Дов ЖамигӀул Азгьарил абун кӀудияб университет буго, Каиралда бугеб ЖамигӀул Азгьаралда цо чигун дагӀба ккун буго авараг гьав Абул-ХӀасан Шазилиясул къец. Гьале гьаб рагӀиялда тӀасан гьадабго аминтазалда жаниб бугеб: «فمبلغ العلم فيه أنه بشر». Инсанасул гӀакълу-пикру щолеб бакӀ аварагасул хӀакъалъулъ гьеб гӀадатияв гӀадан вугил абураб жо бугила, «وإنه خير خلق الله كلهم», кинабниги Аллагьас бижарабщинаб махлукъаталъул бищун лъикӀав вугил абураб жоги бугила. Гьеб жо нилъер инсанасул гӀакълу щолеб бакӀ. ТӀокӀа тӀаде нилъеда щибха аварагасул бичӀчӀилеб? Цингиги Аллагьас зодой вачин кин нилъеда бичӀчӀилеб? Цингиги зодой вачун зобалаздаги тӀад анкьавго зобалил абураб кин бичӀчӀилеб? ГӀаршил абураб кин бичӀчӀилеб? Цингиги доб Сидратул Мунтагьаил абураб доба кин бичӀчӀилеб? Доб кӀудияб гъветӀ кин нилъеда бичӀчӀилеб? Цингиги нилъеда бихьулеб, Невесомостал жаниб цо гьадинав моркъукь барав чи рахъ гӀадин бугеб дуниялалда тӀад рукӀин гурунани, тӀокӀаб дехунаб нилъер разум, гӀакълуялъ дехун рахъал жо босулареб мехалъ, дове вахинги, довасан Аллагь жинда кӀалъайил абураб жо кин бичӀчӀилеб, Аллагьго лъаларго вугил нилъ. Цингиги цояца вугил абулеб, цояца гьечӀил абулеб, цояца тӀаде хунгуил абулеб, цояца кивго вугил абулеб, Аллагь валагьизил абун чи щу хадув лъугьаниги, кигӀан кутак-кутакал цинги залимзаби хадув лъугьаниги ватизги кӀвечӀев вукӀинги хӀакъав. Цингиги гьебаалда инсанасул гӀакълу щолеб, инсанасул гӀакълу хадугӀунтӀулеб бакӀ. Гьеб бакӀ бугилан нилъго гӀадинав, нилъеда вихьулев гьанал къаркъала гӀадан вукӀинги, Аллагьас бижараб махлукъаталъул бищун лъикӀав вукӀинги. Гьеб рагӀиялда тӀасан кканила кӀиясулго дагӀба, малаикзаби аварагасдасан хириял ругил абулеб букӀанила гъов дандияс. Кин дуца гьеб рагӀи абизе кӀолеб, абулев вуго Абул-ХӀасан Шазилияс, умматго тӀад рекъон буго гури, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинабго Аллагьас бижарабщинаб махлукъаталдаса хирияв вукӀиналда, гьелда дагӀба гьабулев чиго гьечӀо гурил абун. Вугила абулев гъос, гъо чи, гьес, цингиги малаикзабазул даража тӀадегӀан бугил абун, гьадин дагӀбаданил гъов кӀиявго. Къаси жинда макьилъ бихьанил бицун вуго гьанже Абул-ХӀасан Шазилияс. Гьале минбаралда аскӀоб, ЖамигӀул Азгьаралда жаниб, дова жаниб мажгиталда жаниб, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги, Абу Бакар асхӀабги, ГӀумар асхӀабги. Гьанже жиндир кверги бачанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасул валилъилаха, кӀудияв валилъилаха Абул-ХӀасан Шазилияв кколев. Цингиги жиндир кверги бачанила, жиндира берцин кӀалъазе кӀалъанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже аварагас абулеб бугила, дов кӀиявго аскӀовги гьалмагъасда, жакъа ккараб жо рагӀанищил нужеда абун. РагӀичӀил абунила гъоз. Гьас абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьадав талихӀ къарав гьадав чияс абулеб бугила, малаикзаби жиндаса хириял рукӀунилан, хириял ругилан. Ла, валлагьи, я Расулаллагь. Валлагь, гьечӀилаха, я Аллагьасул аварагил, абун рахъана гъов кӀиявго, Абу Бакр асхӀабги, ГӀумар асхӀабги. Кин дила гьел дудаса хириял рукӀунел, Аллагьас бижараб махлукъаталъулго хирияв мунги вукӀагойил абун. Гьеб мехалъ аварагас абунила, гъол пакъиразда щибилаха лъалеб, шигӀитацаги, шигӀитазда релълъарал цоги-цогидал течениябацаги, жиндаса цоги-цоги жал хира гьарун ругил аму абиялъ, кигӀан гъол гаргадананиги, дидаса тӀадехун жо бахунарелъи, досда бичӀчӀулей гьечӀелъул, щибилаха дов талихӀ къадида гьабилилан, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосул талихӀ къадил абураб мехалъ, талихӀ гурин щиб гъосул къеле? Гьедин бицун вуго кӀудияв Аллагьасул вали, жиндир валилъиялда тӀадги, жиндир гӀелмуялда тӀадги кинаб букӀунеб ишкал ккечӀев Абул-ХӀасан Шазилияс. Гьединав авараг вуго, диналъул вацал, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеле гьев аварагасул уммат нилъги ккола. Жакъа нилъеца кӀванагӀан авараг вохизавизе хӀаракат бахъизе ккола, диналъул вацал. Дица гьабулев вугонани, дидаги абизе ккола. Нужеца гьабулев вугонани, дицаги абизе ккола. БатӀалъи гьечӀо. Аллагьасе нилъ руго цого лагъзал, аварагас абичӀищха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀарщуе хӀарщуда тӀад хиралъи букӀунайила, гьанир рекӀелъ буги Аллагьасдаса хӀинкъи такъваялдалъун гурунанил абун. Нилъ киналго хӀарщудасе рижарал, хӀарщуда гъорлъ хенел ругел, хадуб хӀарщулъе руссинел чагӀи руго нилъ. ТӀокӀаб нилъер цо кӀудияб даража къадралъул чагӀи гуро, нилъецаго нилъего уругьинал лъолел рукӀунаха нилъ. Цингиги гьеб бакӀалдаги рукӀадго, гьав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги, нилъер аварагги вукӀадго, гьасул умматлъунги ратун рукӀаго, гьелдаса рохелги гьабичӀого, гьелъие шукру кигӀан кидал нилъехъа гьабун бахъин бугеб. Гьеб шукру. Нилъ Аллагьасда ратизе ризе кӀоларгойищ рукӀарал дол жугьутӀаллъун, Бану Исраилаллъун? Ялъунани дол цо христианаллъун ратизе ризе кӀоларгойищ рукӀарал, жакъа бусурбабилъун ратананиги, гьани Дагъистаналда ратизаричӀого, дова Ираналдаги ратизарун, Азербайджаналдаги ратизарун, шигӀиталлъунищ ратизе ризе кӀоларго рукӀарал, цингиги Жабраил малаик мекъи ккун, ГӀали асхӀабасухъе босун бачӀин букӀараб рисалат МухӀаммад аварагасухъе ккун бугила абилел. Ялъунани къойил лъаб-лъа какги бан рекъелещизабун жодего рекъараб динги гьабун, сверсвердилел рукӀунел. Ялъунани бетӀер къотӀарал дол харижиял вагьабияллъун ратун рукӀаранищ гьабиз букӀараб нилъеца, щиб нилъеца гьабиз букӀараб? ГьечӀогури нилъер, гьаб мехалъ гьелъухъ нилъеца шукру. Гьеб шукру нилъехъа тӀобитӀун хӀалкӀоларо, нилъер гьеб бакӀалда абизе рекъараб рагӀи буго нилъеца: «Аллагьумма инни агӀузу бирилдака мин сахатик». БетӀергьан Аллагь, дица Дур разилъиялдалъун дур ццин бахъиялдаса цӀуни гьарула. وبمعافاتك من عقوبتك, дур тӀаса лъугьиналдалъун дур гӀакъубаялдаса цӀуни гьарула, БетӀергьан Аллагь. وبك منك, дудалъунго дудаса цӀуни гьарула, БетӀергьан Аллагь. لا أحصي ثناء عليك, дихъа дуе рецц гьабунги бажаруларо, БетӀергьан Аллагь, أنت كما أثنيت على نفسك, мун дуца дуего рецц гьабухъе вуго, БетӀергьан Аллагь. Гьединна абизе рекъала нилъеца, алхӀамгӀаги цӀализе радал бакъайинда, Аллагьас дие кьурав, цингиги динул исламалъухъ, динул исламалда жанисанги бацӀцӀадаб, аварагасулдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бачӀухъе нахъе цӀунун хутӀараб диналда ватаралъухъ, цингиги гьев авараг вокьулел гӀадамал нилъеего кигӀан къадаралъ вокьулев ватичӀонаниги, гьев авараг вокьулел гӀадамал рокьулеллъун гӀаги ратаралъухъ. Нилъеца Аллагьасе шукру гьабизе ккола, диналъул вацал. Шукруил абураб жо ккола, цо бугунани кӀалалъулаб «АлхӀамдулиллагь», кӀиабилеб бугунани Аллагьас нилъер лугби сундуе гӀолон щиб лага бижун батананиги, гьеб бижараб рахъалде гьеб хӀалтӀизаби кӀварагӀан къадаралъ. Аллагьас Къуръаналда абулеб ишха: «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها». Дица бажарулеб жо гурун гӀадамазда тӀад къаларуйилан. Нилъехъа бажарула, бажарараб гьабула, бажаричӀелдаса тавбу гьабула, бокьун мунагьалда гъутиги лъугьунаро. Гьедин хьваданан, иншаллагь, нилъер хьул букӀуна хвасарлъиялде. Аварагас абулего, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الكيس», гӀакълу бугев чи, «من دان نفسه», жиндир напсалъул хӀисабги гьабулев, «وعمل لما بعد الموت», хун хадуб букӀинесе лъе гӀамалги гьабулев чи вуго. «والعاجز», тохав чи, гӀажизав чи, «من أتبع نفسه هواها», жиндир напс, жиндир чорхо гьаваялдаха бокьа-бокьаралъе биччан толев, «وتمنى على الله», Аллагь тӀаса лъугьинилан абун анищадаги вукӀунев чи вугилан. Аллагьас нилъ гьединас гьаругеги, Аллагьас нилъеда хӀакъаб хӀакъалъун бихьизабеги, батӀулаб батӀулалъун бихьизабеги, аварагасул шафагӀат нилъее киназего ризкъилъун гьабеги, дива алхӀамдал гъоркь рахъинареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.